Akari ntere cia Kiegu ya Ntubochiu, baria utonga bwao bwenyangirwe kiri uthondeki bwa barabara ya Modern 2 gwita Uki mwanka Kiji, bakiuga batikira mwanka ntuku iria kioto kiao gigakinyanira. Ondi Rais Ruto erigiri kuriunga Meru, iromba riao nandi ni kiri mubunge John Paul Mwirigi, uria bakuria aririkane kiriro kiao. Dennis Mugendi gatumenyithie nkuruki. Baugite batikira, batikira, bakirira into biao biria bienyangirwe kiri uthondeki bwa barabara ya Modern 2 gwita Auki na Kiji biura utheri, no mwanka bariwe asara, na barira mubunge wao John Paul Mwirigi natigire ndiungene iji raisi erigiri kuthithia kauntine ya Meru akubekira mbeca ciao mukone. John Paul Mwirigi atwira bakwona munda jwa miunda obu yetu ikarumwa, na riromba atwira ena antu kinya ba National Land Commission, atwira into biria nara munda jukatongwa, nwe ukaina, twine nwe. Tugwite itwethire Kwale, Kilifi, Machakos, Kisumu, Mandera, Marsabit, mirandi yo yonthe ni compensatirwe. Ibari iba baingi bara twonete. Nontu abunge bo ibo bakuthiatia mbeca ikariwa. Mwanka batwi thaa ii twauria atiri, ni nontu batwi tutigura, batwira ite ibwaria John Paul Mwirigi nwe final mbi rubunguro rwa mbeca cienu. Batwi itwerirwe i mheshimiwa wetu John Paul, itwitikiria, aturia bwetikiria bwinjirwe barabara, twauga jii. Na twenjirwa, aurua ciuria. Into biakurwa kwi bena nyumba o ukui na njira, lakini tiga ciari njirene. I miunda iria barumire bakinja untu side ya Eriti itirumawa. Ni euri erumirwe, nindi tui miunda yongwa muthetu igweta u point 10 cia muntu. Ni gukurikana ni into bibingi biakari bia biathukangire kiri uthondeki bwa barabara iji, birio miunda bandite imera ta majani, gwaka manduka, nyomba ciao ciokara na into bingi bitiumbi gutarika bionthe, na nandi wirigiro bwao ni bariwe, tontu kethirwa ti uu, no bageta na mbere na kurandura mubunge John Paul Mwirigi o amwe na thirikari. Ndandite na nyumba ciakurwa, mheshimiwa wetu atatucokeria. Mheshimiwa atwirire tukariwa mbia, na atwirite mbai mweri jwa 5 tukethira twikiri mbia. Kuma mweri jwa 5, batu twaruurire akaunti, kuma National Bank, kwa CB, kwa Post Bank, lakini mwanka rindi ni akaunti pegi, tukuria miaka akui 7, utibio twona. Dennis Mugendi, Weru TV, wandini ya Kiegu ya Ntubochiu, Igembe South, kaunti ya Meru.